Hola, bienvenidos a una reparación más. Hoy recibimos este tratador de efecto Corona de 3 kilovatios de origen chino. Aunque son equipos de buena potencia y desempeño, la falta de diagramas y soporte técnico suele ser un dolor de cabeza para las plantas en México. En nuestro laboratorio, realizamos ingeniería inversa para entender su topología. Detectamos una falla en la etapa de alta frecuencia que impedía alcanzar la potencia nominal, afectando directamente la tensión superficial del material. Sustituimos los componentes críticos por refacciones de alta confiabilidad, asegurando que los 3 kilovatios de potencia se entreguen de manera constante y sin sobrecalentamientos. No des por perdido tu equipo. En inatech.mx tenemos la tecnología para rescatar tu inversión y mantener tu planta operativa. Contáctanos.